Chuna sa tá sibh mo chairde tá Charlie taobh hirdí an cat tá sé ann. San íseán seo beidh mé ag díriú chéime na scoile don scrúdú cainte. So béal tríal na hard teiste. Na téimi a bheidh san nótaí seo ná dul sér mo scoil an idirbhliain tar éis na hard teiste. So cad a dhéanamh tú tar éis na hard teiste? An rachaigh tú go dtí an ollscoil nó an dóigh tú bliain héir, chad iad na planana atá agat. An chóras a dachas, the education system, agus an Ghaeilge nói. Leanna míad a raig mar sin, mo scoil. Freastalíam chláiste néamh ag bra an scoil ina bhfuil sibse. Is scoil mheascathe í, nó is scoil de chalíní í, nó is scoil de bhuachalí í. Atá site inniu na manastrach inniu garbhán. An níos móna 800 dalta ag freastal ar an scoil agus tá timpeall 8 múntóir obair intí. So scoil is buin inscnacha í feminine, so that's why it's obair intí. An trúslo súlaháin is anam don phríomhid agus tá burt las phríomhidí a gcuin X agus Y. Bhí an atmosfér iontach le bra timpeall na scoile. Cé gur scoil anna bhór í is dlú phobal muid ag an am céine, agus bí an aithne ag gach duine ar a chéile. Múntóirí. An tá uirring sa scoil seo mar tá fearn iontach múntóirí a gcuin, agus déanann siad a 7 níthil chun tachiúling lenar gcuid stad air. Chuireann siad nótaí suas ar Google Classroom, agus bíimiad ábalta teagmháil a dhéanamh leo, 3 ár dhúntas riamh freisin. Óireanta chuireann siad rangan a breise ar siúl doing tar éis scoile, agus bíimiad anna bhuíoch as an gabhar bhreise. Tá formhór na múntóirí iontach agus bíonn siad ag tréanáil na bhur na spórt, nó ag agrú turais go dtí áiteanna chomh le X nó imachtaí eile a chuireann go mór lenar daithí scoile. Technoliacht Google. Tá an technoliacht antáchtach agus anlárnach sa scoil seo. Bíonn teilgóir agus riomhra nach seomra agus is minic a bhíonn na múntóirí ag buint úsáide as an idirlíon agus as árgúntas Google sa rang. Is scoil Google muid a chúpla bliain anuas agus mar sin bíonn cúntas Google ag gach duine sa scoil. Now gach duine. The reason we're using being here is because it's a continuous action. So we use tá for rud éige na tá ag tarlú inis. So tá sé for it is cold, but being sé for gach lá it is cold every day. So remember the bríthir be has 2 versions of the verb in the I'm sure láthraach in the present tense. So bíonn cúntas Google a gcuin, lenar múntóirí agus cuireann siad nótaí suas ar an gúntas. Bíonn sé anna úsáideach nóair a bhíam as láthair ón scoil mar bíam ábalta dul ar líne agus na nótaí a eáil. Bíam ábalta riamhfostaíola chuig mo bhúntóir comma. Clubanna agus imachtaí seach churchlam. Bíonn deisina iontacha a gcuin páirt a ghlacha. I réimse leathan imachtaí agus clubanna sa scoil seo. Is lista le háravíad na clubanna difriúla, plural noun, plural adjective, atá ar fáil sa scoil seo tuis go bhfuil fearn mhór múntóirí a gcuin le simena éagsúla. Bíonn clubanna difriúla ar siúl ag am loin, mar shampla Common Harry Potter, hop, Club Gaeilge, Club Fihil, Club Green Grafadóireachta, Club Cluichí, Club Ólaíochta agus Club Mata. Imrítar gach saith sport sa scoil seo. Bríthir séir aimsir láthraach again. Imrítar. So you're showing off your bríthir séir aimsir láthraach. Pell, omaníocht, cammógaíocht, badminton, ladóg bhord, kisfell agus hacha. Why not give a list of vocab? Déine. Alright, tour list of folklore. Bíonn anrá ar an scoil ó thaobh sporte. Bhua mar cluiche ceannis na hÉireann sa kisfell cúpla seachtain ó hin, agus bhí daltaí an idirbhliain ón 2 bliain agus ón 6 bliain ar an bhfoireann.
Bhí mar go léir anna bhródú lasú, agus bhí tionól speisialta a gcuin an lá in dhiaidh sin chun an bua a chéiliúradh mar scoil. Áiseanna scoile. Chaithfidh mé rá go bhfuil áiseanna den chéad sco a gcuin anseo. Is liste le háirimh iad na háiseanna atá a gcuin ó tógach an Ferganmh nua. Ar urlár na talún tá roinnt ifig an phríomhide, an príomhifig, ifig an rúnaí, ifig na dismóthóirí, seomra ceol agus níos mó. Tá roinnt seomraí ranga chomh maith le seomraí practiciúla, mar shampla, seomra alíonna, saothairlíne, ólíochta agus ciste. Ar an dara urlár tá roinnt seomraí ranga, cúpla ifig, seomra ríomhairí agus saothairlíne ólíochta. Ina cheantas sin, tá an seomra foirne, ifigí éagsúla, an ceantín, seomra aidhmeadóireachta, seomra miotlóireachta, seomra alíonna, ciste leabharlann bheag agus aláin seomraí ranga. Anuas sin, ní féidir a chéine go bhfuil na háiseanna spórt ar aibh sa scoil seo. Tá chala iontach a gcuin, is chala mór oscailte é, agus thuas dara tá spórtlann bheag ann do bhúntóirí agus do ghailtaí. Buintear sár úsáid as na háiseanna spórt na rangan a chorpadachais, agus nuair bhíonn na foirne spórt ag tréanáil. Foireann, team, foirne, teams an uimhir ulra. Ábhair scoile. Tá 7 nábhair scoile idir lámha a gcóm. Dar nóí déanam Gaeilge bearla meata agus an sin roghnaigh mé, Francais, Gnó, Chuntasaíocht agus Ceol. Is í Gaeilge an tábhair scoile is fearlam mar tá an múntóir anchanált agus anchaireach agus spreagann sé muid chun an Gaeilge a labhairt. What can I say? Níl am róchóga le mata mar ceapam go bhfuil an chórsa ard le bhéal an-deachar agus an-ada. Bíonn orm a lán stad ar a dhéanamh mar ba bhfallam an 25 puinte breise a fháil. Chaithfidh tú 10 fan géad a bhaint amach chun na puintí breise a fháil. Rialacha scoile. Cosúil le gach scoil eile tá gnáthrialacha i bhfeidhm sa scoil seo mar shampla. Tá cosc habach, alcóil agus ghoma cogainte. Caithfidh gach duine an éada scoile a caitheamh freisin. Ceapam go bhfuil na rialacha cothrom, má bhriseann tú na rialacha cuirtear riamhphos nó gléifón an bhaile. Má bhíonn sé an-dáréire, bíonn ort labhairt leis an leas-phríomhide nó leis an bríomhide. Nó bíonn ort fanacht séir ag amlóin. So fanacht séir ag amlóin. Bíonn ort, you must. Lena míad raig an éada scoile. Chaithimid bríste nó scuirte, léana bán, gansaí glas, rotóga dumha agus bróga dumha. Is malam an éada scoile mar ní bhíonn aon iomaíocht idir daoine chun éadaí fashionta a caitheamh gach lá, mar bíonn sé practiciúil. Gná lá scoile. Tosaíonn an ranganna ar an 9 chlog nó ar an 9 chlog, bíonn 3 rang a gcuin roimh an sos. Bíonn an sos ar siúl ag a héindiag, an sin tosaíonn an 4 rang ag 4 tar éis a héindiag a chlog. Bíonn an lón ar siúl ag a 4 tar éis a héin ar feadh 10 nóid. Tosaíonn an 7 rang ag 5 Críochnaíonn na ranganna ag 5 agus 10 míad a bhaile. Buíochas le dia. An idirbhliain. Rinne mé an idirbhliain. Bhain mé in idir hanamh agus charbha as an mbliain. Either means both and between. When either means both, so for example here, all right, I got, enjoyment and benefit, both enjoyment and benefit from the year. Well, you put a chevu on the nouns coming after either. But if either means between, no chevu. Ag tús na bliana chuamar ar chros chuig campa ach tríochta agus bhí 3 lá iontacha a gcuin. Chuamar ag bádóireacht agus ag drapadóireacht agus tháingamar bhaile tuirseach tríochta. I lár na bliana chahamar seachtain ag obair leis na bochtáin agus gátheachtain ar thaithí ibre. Bhí mé ag obair is stáisiún radio ar feadh seachtaine agus ag obair i siopa spórt in dhiaidh sin. Rinne mar an ceol drama tar éis na nullag agus bhí an crack a gcuin go léir. Bhí job agam sa chúl stáitse.
Agus bhuain mé tanamhas. Bhí an-bhrón orm ag deireadh na bliana. Tréis na thar teiste ba bhalam céim sa chuntasíocht a bhaint amach. Rachig mé go dtí Institiúid na Teicneolaíochta Corcaigh. Marthaigh an cúrsa ar feadh ceithre bliana agus déanaigh mé taithí oibre freisin. Ba bhalam a bheith i mo chuntasóir mar is brealam a bheith ag obair le himhreacha. Ina dhiaidh sin, ba bhalam postaáil mar chuntasóir i Gorcaigh nó i Mbaile Átha Cliath. Tá mbeidh tnú go mór leis an mbliain seo cuaing. Tá sé rintin ag fanacht sa bhaile an bbliain seo cuaing mar bíonn an lóistín annachostasach agus an gabhain sa chathair. Ba bhalam mo ceadúnas tamána a fháil, ionas gur féidir liom tamántaisteach sa chathair. Ó, do mó cnílach. Ba mé fá, idir phríomhide. An at rófá aon rud faoin scoil. Dá maing am a phríomhide, ní at róing aon rud faoin scoil seo. Ceapam go bhfuil an tá uirring sa scoil toisc go bhfuil áisina den chéad scoth a gcuin agus go bhfuil na múntóirí ar aos. Ach dá maing am ara dachais, Minister for Education, dat róing an chóras a dachais. Imo thorm, bheoch measúnú le núnach níos fearr chun an brú a laghadú. An chóras a dachais. Ceapam go bhfuil an chóras a dachais míchothrom agus ró strosfar do ghaltaí. Cuirtear an iomarca béime ar scrúdú mór amháin agus níl sé chothrom in éon chur. Bhí na randaltaí ag folingt agus ag strachailt le brú na thar teiste. Cuir an córas na buaintí an iomarca brú ar ghaltaí mar téann na puintí suas agus síos gach bliain ag brath ar an éileamh. An córas a Gaeilge. Ceapam gur rud maith é go bhfuil daichead fangéid ag buint nó ag baint leis an méiltrial sa Gaeilge. Níl ach 25 fangéid ag buailt leis an méiltrial sa Fraincis nó sa Gearmánis. Is brealam chuid de na scéalta agus cuid de na dáanta atá ar an gcomharsa le tríochta. Rinne mar stadéir ar an trial agus bhain mé anna tanamh as an scéal a léamh sa rang. Tá simigum sa Gaeilge ach ceapam go bhfuil an córas sais fada. Bearlam níos mó ama a chathamh ag cainteas ag chórá go nádúrtha, as Gaeilge seachas a bheith ag stadéir an iomarca le tríochta. Cad a ceapan tú faoin na Gaeilge? Ceapam go bhfuil an Gaeilge antáchtach, dar, gultóir, is chuid dar naidhreacht agus dar bhéiniúlacht í. Mar deirtear, tír gan teanga, tír gan anam. Cé nach labhraíonn gach duine Gaeilge gach lá, chuireann sé glonda ar mo chroí, chuireann sé áthas orm nuair a chloisiam daoine ag chainteas Gaeilge ar an mos, sa chathair nó fiú ar léanta saoire thar leabhar. Táim anmhró dúil as ar deanga agus ceapam go bhfuil sé antáchtach chun í a chuinú. Is féidir le gach duine cúpla focail a rá ar a laghad agus foghlaimíonn tú níos mó nuair bhíonn tú ag éisteacht agus ag chaint le daoine fiú má dhéanann tú botúin. Bhí na lánaíochtaí ar siúl sa scoil seo chun an Gaeilge a spreagadh, agríonn na múntóirí Gaeilge agus an Coiste a imachtaí difriúla doing a rinne bliana. Mar shampla, bíonn Gaeilge 24 ar siúl na samhna agus bíonn na daltaí ag chainteas Gaeilge ar feadh lá amháin. Téann grúp a dalta ón 6 bliain go dtí an Ghaeltacht ar feadh deireadh seachtaine chun an Gaeilge a chleachta. Beag an á, bíonn céilí mór ar siúl a réachta na Gaeilge, chomh maith le comórtas amhránaíochta agus tránna gceist. Chomh maith le sin, bíonn cúpla fógra as Gaeilge ar an galarra. Táimid an seo. Anura, bhí cúpla múntóir ag chana as Gaeilge ar an galarra agus bhí ar na múntóirí a aithint nó a ainmniú. Bhí sé anspríúil agus groundmhar. Bíonn club Gaeilge ar siúl don chéad bhliain, gach seachtain agus imríonn siad cluichí éagsúla chun Gaeilge a cleachta. Ábhar ránach nó ábhar éigeantacht. Ceapam go bhfuil sé táchtach go mbeadh Gaeilge éigeantacht don áirteist. Is cuid dar naidhreacht agus dar gultóir í, agus is minic nach n'úsáideann daoine a gcuid Gaeilge tar éis scoile.
Ceapan gur ceart níos mó béime a chur ar Gaeilge leabhartha. Bíam anbhródúil as daoine nóair úsáideann daoine a gúpla focal sa gnáth-shéal. Agus scachtainna sin deireadh an íseán bunaithe ar shéama na scoile. So tásúla gom go mbeidh sé úsáideach díobh go léir. So slán libh, agus Charlie would like to say slán as well, wouldn't you, Charlie? No, he doesn't. Slán.